Gudde Moien. Epiphanie, Dräikinneksdag. Wat kënne mir vun deenen 3 Weisen aus dem Morgenland léieren? Si hunn e Stär gesinn. De Stär vu Christus. Dat heescht, si hunn eng Gotteserfarung gemeet. Ewéi mir och. Mee si hunn nach méi gemeet, well si sinn deem Stär nogaangen. Se si fortgaangen, sinn aus sech erausgaangen. Si wollte Christus begéinen. Ass eis Gotteserfarung begruewe gi mat der Zäit? Oder wëllen och mir eisem Stär nogoen a Christus begéinen? Si ware laang ënnerwee, an ënnerwee hu se missen no uewe kucken, fir de Stär net ze verléieren. An si hu missen no ënne kucken, an d'Realitéit vun der Welt eran, duerch déi se getrëppelt sinn. An och dat musse mir bei eisem Liewenswee maachen. Si haten de Stär souguer verluer. An och mir kënnen dee Stär verléieren. Sinn op Jerusalem gaangen, déi Stad, déi kamoud war, déi räich war. Mee do war Christus net. Si si weidergaangen, bis se bei de Jesus komm sinn. Et wier schéin, wann och mir kinnten eise Liewenswee goen a bei Jesus kommen. Iech alleguer e schéinen Dräikinneksdag a bleift gesond.